الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Tou grander pou Allah, seli ki pe donn nou lokazion pou nou selebre Eid. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite, nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Selebre Eid, se enn evennman toutafe personel. Nou pa pe selebre nesans okenn gran personalite. Nou pe selebre nou viktwar, viktwar sakenn parmi nou. Viktwar de lafwa, viktwar iman lor lemateryel. Seki nou pe selebre, nou pe selebre enn leker ki'nn rekonekte avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe selebre enn lalang ki'nn rekoumans trouv plezir dan fer zikrullah. Nou pe selebre enn fron ki'nn rekoumans trouv plezir dan fer zoli sijda. Nou pe selebre enn lame ki trouv pli boukou plezir dan done lakoz Allah ki dan ramase, dan garde, dan akapare. Nou pe selebre enn lekor ki trouv plezir dan frisone kan tann parol Allah subhanahu wa ta'ala. An dot mo, Ramadan inn vinn retourn nou, nou insaniyat, inn vinn restitie a nou, nou limanite. Ramadan, li'nn amenn enn seri verite. E seki santral ladan, li'nn fer nou konpran, sa verite ki nou deza kone e ki li'nn vinn refer nou rapel, seki parey kouma okenn pwason pa pou kapav sirviv lwin avek delo, koumsamem okenn imin pa pou kapav sirviv, pa pou kapav prospere, pa pou kapav gout sikse lwin avek Allah, separe avek Allah oubien san Allah. Ramadan, se enn larivier ki'nn resarye nou pou reamenn nou dan sa losean lamour, losean gras, losean rahmat kot Allah Taala oule mwa ek ou nou viv. Se sa ki nou pe selebre azordi, se sa retour dan sa losean la. Enn losean kot ena Allah Taala so rahmat, so gras, so lamour. E kan ou retrouv ou dan sa losean la, ena boukou kiksoz sanze. Ofet, Ramadan, nou kapav apel li le mwa di sanzman, le mwa de linteryer, le mwa de la koerans, e enn seri bann apelasion ki nou pou trouve. Seki sirtou nou le met lanfaz zordi, se sa, le mwa de linteryer. Enn mwa kot la nou finn rekonsilie nou avek nou konsians, avek nou leker. Rezilta, se ki nou tou ki isi, nou trouv nou transpoze dan enn lot lozik, dan pratikman enn lot dimansion. Rosina, li leve depi 3 er dimatin, li fer so tahajjud, li fer so namaz, li okip fami, li kwi, bwi dan lakwizinn, okip zanfan, netwaye, li gagn lokazion fer so namaz, aswar li vinn fer tarawi dan masjid, kan li retourn lakaz, so batri preske inn plat, me li inpoz li lor limem, mo pou koumans lir Koran. Ariv ki ariv, mo bizin terminn enn juz. Kan li pe lir Koran, dan enn paz ki abitie lir dan 5 minit, li pe lir 15 minit. Ladan ena 17 kaskou, 17 tourne, lizie ferme, lekor kourbe. So misie dir li, "Rozita, al dormi, Rozita, Koran pa lir koumsa." So bann pe dir pa, al dormi, namaz, ibadat Allah pa fer dan leta la. Me li, so konsians pa aksepte ki Rozita to mont lor lili san ki to'nn lir enn sipara par zour. Enn matematik ki nou pa pou kapav konpran. Tiatia la ena 82 an. Li leve 3 er dimatin, li fer tahajjud. Aswar, li tini 20 rakat tarawi. Kan li retourn lakaz, li kontign pran so Koran, li lir. So belfi pa konpran. Li dir ek so bolom, "To kone, to papa la, mo pa konpran li. Pou ouver so medsinn, so boutey, li pa kapav, mo bizin ouver pou li. Li pena lafors dan so lame pou ouver so boutey. Mo trouv li pe fer 20 rakat tarawi dan masjid, sorti fringan, rant dan lakaz, repran Koran, li lir, e li pou leve 3 er dimatin fer tahajjud." Pa esey konpran avek nou lozik normal. Se la lozik di ker. Se lenerzi ki degaze par lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn lot dimansion sa. Kot nou pa pe fonksionn avek lenerzi de nou bol soudi oubien de nou groser dipin ki nou manze dan seri, nou fonksionn avek lenerzi ki degaze par lamour Allah subhanahu wa ta'ala dan nou linteryer, par nou leker, par nou konsians, par nou servo. Bhai Hanif enn sofer taxi, de bann ane pandemi, travay inn devaste. Dan Ramadan, zedi midi 10, li gagn kours airport. "Hanif, to zet mwa airport." Li dir, "Ki ler la? Midi 10? Wi, to kone mo bizin fini rant airport kanmem 1 er, ale 1 er 15, 1 er 20." "Non, pa pou kapav." "Mo pey twa 1500 roupi, kas sa, larzan fet sa." "Non, non, mo pa pou kapav." "Kifer to pa pou kapav?" "Ena namaz Zohar." "Me wi, to fer namaz Zohar, to kit mwa. Apre to rant dan Plaine Magnien, ena trwa masjid, to fer namaz." "Non, non, non, non. Mo'nn inpoz lor mwa mem ki namaz Zohar, mo bizin rant 1 er mwin 15. Mo oblize fer kat namaz, kat rakat sounnat avan, e mo zwenn jamaat, mo fer namaz avek jamaat, avek so kat sounnat. Pena okenn pri, to pou donn mwa 1500 roupi, to pou donn mwa 2000, to pou donn mwa 5000, mo pou dir twa non." Enn lot lozik sa. Kan lamour Allah Ta'ala prevalwar lor tou leres konsiderasion, nou rant dan enn lot dimansion. Kan nou aktializ sa verite ki Allah Ta'ala dir, ki mo lir dan lintrodiksion, "Qad aflaha man zakkaha." Tre sertennman, li fer sikse selwi ki finn pirifie so linteryer, selwi ki finn oriant so leker, so konsians, so servo ver lamour Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa qad khaba man dassaha." E tre sertennman, li finn fail selwi ki finn koronp so linteryer. Nou dan dimansion kot la, seki se nou konsians ki pe sarye nou lekor. Parey kouma sa tiatia ki pe dibout 82 an la, seki se so konsians ki pe diriz li. Volan, li dan lame konsians ek leker. Lekor pe swiv, ek hawa, pasion, pasion animal, pilsion animal, nou atas so kat lapat, nou pran li met dan box. Se sa Ramadan. E sa ki santral, se ki ena enn seri transformasion dan nou linteryer. Enn ki nou pou touse azordi, se ki nou organiz tou nou lavi otour prezans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou finn aktializ sa verse kot Allah pe dir, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Dir, an verite, mo namaz, mo sakrifis, mo lavi e mo lamor, li pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou rant dan lozik kot la pandan 29 zour, nou manze lakoz Allah, nou res fin lakoz Allah. Nou bwar lakoz Allah, nou res swaf lakoz Allah. Nou galoupe akoz Allah, nou akselere lakoz Allah, nou pez frin lakoz Allah, nou arete lakoz Allah, nou dormi lakoz Allah, nou repoze lakoz Allah, e nou fer zefor lakoz Allah. Allah Ta'ala inn anvayir tou nou et. Linn pran posesion mem de nou et. Nou'nn retrouv nou dan enn lot dimansion. Dan nou leker zordi, aster la, ena enn trankilite. Ena enn satisfaksion intern extraordiner. Parski deryer nou ena 29 zour sakrifis. 29 zour roza avek so tarawi, avek so lektir Koran. Nou pe viv enn moman kot la, sa moman la, ou pou viv li ankor, forse ankor 10, 15 minit, apre li pou fini. Se sa, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Se enn lam apeze. Retourn ver to Rab, satisfe, e Allah satisfe avek twa. Se enn sansasion ki inik. Se zis dan Ramadan, apre Ramadan, zour Eid, gramatin ki ena sa, viv sa moman la. Ou pa pou gagn li ankor. Ek ou karne sek, ek ou kont dan labank, ou pa pou kapav aste sa sansasion de bien-être, sa satisfaksion intern ki ena linteryer de noumem. Se sa ki nou gagne dan lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Kan Allah inn anvlop nou dan so gras, kan Allah inn kouver nou avek so lamour, se sa sansasion la, sa. Anmemtan, seki li bon nou gard an tet, ki enn de bann dimansion, nou redir, seki nou retrouv nou rezon det dan travay pou Allah, dan fer zefor pou Allah, dan rod dan tou nou laksion, nou rod regar Allah subhanahu wa ta'ala. Dan fason ki mo'nn fer roukou, dan fason ki mo'nn fer sijda, dan fason ki mo'nn gard mo roza, mo'nn konsian, inni qarib, ena enn sel et ki veritableman konte, se zis Allah, li pros avek mwa. Kan mo santi enn demi gout delo desann traver dan mo lagorz, mo galoup avek imam, imam, mo dir, "Imam, li fatwa." "Imam, mo krwar, anfin, mo pa tro sir, mo ena enn ti sansasion, enn gorze, non pa enn gorze, enn gout, pa enn gout osi, enn kar gout inn desann dan mo lestoma, mo krwar kan mo pe fer wazou, eski ou krwar mo roza tini?" Se inni qarib, dan le fin fon de noumem. Avan mwa ek mo leker ena Allah o sant. Se enn veritab, nou kapav dir, enn faver, enn kado, enn privilez extraordiner. Defi ki mwa ek ou nou ena, se kantite nou kapav sarye sa sansasion la. Fer ki veritableman Allah Ta'ala, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Bann ki ena iman, zot rezerv zot lamour pli profon, pli intans, pli sinser pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pandan konbien tan nou kapav tini sa? Se sa defi ki mwa ek ou, seki oriant tou nou lavi ver regar Allah subhanahu wa ta'ala. E par la, seki nou konsolid sa dimansion ikhlas, sinserite, dan nou linteryer. E tou inn pouse dan sa mwa la ver nou linteryer. Nou rekonekte avek sa lansegnman Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fer nou konpran ki travay oubien ador Allah pou enn lot apar regar Allah, se shirk. Tou anile. Nou mazinn sa hadith kot la Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran ki bann premie dimoun ki pou fer kont, pou ena enn dimoun ki fer jihad dan sime Allah. Pou ena enn lot ki Allah donn li konesans, li vwayaze, li partaz konesans, li organiz bann dars, konferans, bann leson. Trwaziem, enn dimoun ki Allah donn li larzan, li finans masjid, li ranz Darul Uloum, li ranz madrasa, me tou le trwa pou rant dan lanfer. Parski sa aksion ki zot ti fer, se te pou gagn loner, pou pas pou enn zenere, pou pas pou enn gran savan, pou vinn enn ero lor san batay, divan Allah, zero. Divan Allah, zero. Nou rant dan sa lozik kot nou konpran, nou aktializ sa nosion de ikhlas, seki tou dan mwa bizin oriante ver Allah subhanahu wa ta'ala. E nou model, li nepli sa star ki ena 500 000 fan ki swiv li, follow li, met like gramatin tanto. Nou model, enn sel kout, li vinn bann dimoun dan nou referans ki inn eksele dan zot ikhlas, dan zot sinserite pou Allah. Enn sel kout, nou retrouv ladmirasion pou, par exanp, Daoud ibn Abi Hind, rahimahullah, enn dimoun ki viv apre bann sahaba, pandan 40 an li gard roza, pandan 40 an li gard roza nafil, so madam pa kone. Se te enn fabrikan lalenn. So madam avoy li so manze ver lemidi. Li pran manze, donn sa enn dimoun pov. Pran sa, al debriye twa. Li retourn so lakaz, li fer enn ti iftar, li asize ek so madam, li dine. So madam, pandan 40 an, misie la inn gard roza. Madam la pa okouran. Imazinn ikhlas, sinserite. Kan la ou swaf enn sel like, se zis Allah Ta'ala so like. Kan ou swaf enn sel regar, se zis Allah Subhanahu wa Ta'ala so regar. Pareyman, Ali bin Hussein, koni kom Imam Zainul Abidin, dan Madina. li okip anviron enn santenn lakaz bann dimoun mizer. Enn santenn lakaz bann dimoun mizer. Li inpoz lor limem ki li donn zot bann rasion regilierman. Me selman li fer sa dan aswar. Aswar, li sarye so tant, laba pa ti ena lalimier, pa ti ena lekleraz. Dan aswar, li sorti, ale kot sannla, li kit enn tant rasion. Lot la, li kit enn tant rasion. 100 dimoun dan Madina gagn rasion, leve gramatin, trouv tant rasion divan laport. Kisannla kite, pa kone. Pa'nn kone. Li'nn fer sa boukou bann ane, zame inn kone kisannla ki'nn donn sa. Kan li'nn mor, bannla inn arete gagn tant rasion. Lerla zot inn fer sa lien la, dir, "Ah, sete efektivman Ali bin Hussein ki ti pe donn nou sa." Kan li'nn mor, lerla inn konn sa. Bout an bout, si ena pou koz konsernan ikhlas, nou kone ki li amenn nou, nou ena dan lareferans, se sa, se enn travay an permanans, kiltiv nou ikhlas, kiltiv sinserite, viv zis pou Allah. Dan sak mo bann aksion, mem sa ki pli sinp, seki mo pe rode, se regar Allah subhanahu wa ta'ala, satisfaksion, plezir Allah subhanahu wa ta'ala, e personn dot apar sa. Se lerla ki Profet explik nou, se ki otan kan nou rod regar dimoun, li anil tou nou bann aksion, ki kantite li kapav paret gran, meritwar, li vinn zero. Me kan la nou swiv sa lozik, kan la nou kiltiv nou linteryer, oriant nou leker, nou konsians, nou servo ver Allah, se lerla ki nou atenn lexselans spiritiel. E Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donn nou lexanp. Kan la, zour Kiyamat, bann dimoun ki pou gagn lonbraz Allah Taala, yawma la zilla illa zilluh, sa zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte Allah so lonbraz. Profet pou explik set kategori dimoun. De ladan, enn, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, enn dimoun ki'nn fer sadaqa. Li'nn donn dimoun manze, li'nn donn kas, li'nn donn dipin tikka, li'nn donn manze. Fa akhfaha, me li'nn kasiet li an sekre, de tel sort ki hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Li'nn kasiet li de tel fason, koumsi dire so lame gos pa'nn kone seki so lame drwat inn done. Sa dimoun la, li'nn atenn lexselans spiritiel. Li pou dan lonbraz Allah, dan set kategori dimoun ki pou gagn lonbraz Allah. Enn lot kategori ladan, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan, enn dimoun ki li mazinn Allah an sekre. An sekre. E ki arive lerla? Fa fadat aynahu, e so lizie larme, so lizie ranpli ar larm. Me ankor enn fwa, ena sa an sekre. Dan le silans, dan la diskresion. Pa avek ostantasion pou fer dimoun konpran, parski sa se enn trou, se enn piez ki detrir nou bann bon aksion. E par rapor a, nou dir, lostantasion, par rapor a fer travay pou lizie dimoun, nou gagn enn zoli explikasion ki Imam Al-Ghazali donn nou e ki li bon nou gard an tet, kan la li fer nou konpran ki ena lostantasion, lexibisionism, fer kiksoz pou gagn regar dimoun, kouma zordi li rant dan nou kiltir. Kiltir Facebook, tou kiksoz, ou tir foto, ou met lor Facebook, ou atann like. Pran depi pli sinp, ou sanz pizama, ziska pli konplike, tou gramatin tanto, met lor Facebook, gagn like. Se enn kiltir anti-islamik a 100%. Non selman sa, li amenn nou, Ramadan, li amenn enn kiltir ki diametralman opoze a sa. Dan lostantasion, dan lexibisionism, ena trwa nivo. Ena enn ki nou dir riya bil qawl. Enn dimoun dan so koze, dan so koze, li les ou konpran ki kantite bon travay li'nn fer. Ou dir, "Prezidan, hein, get sa, aircon la pa tro ase, me pa fer nanye, pas get mwa dan biro, nou met enn sinkiem aster la." Li dir, "Oh, sa kat la vedir twa ki'nn mete. Anfin, to kone, to kone twa." Mo pa'nn dir li direkteman mwa, me indirekteman, mo'nn fini fer konpran, hein, kat aircon la, mwa sa, hein, sinkiem la osi mo pou done. Sa se riya bil qawl. Enn lot riya bil jism. Mo pa koze, me lintansion li la a linteryer. Mo rant dan biro, inn ariv 2h30, mo dir bann koleg, "Pa fasil sa, hein? Somey trape, trape. Kan lev boner la, zafer pa bon." Mo dir, "Boner? Ah, to'nn lev 3h, sirman to'nn fer tahajjud. Anfin, to kone twa." Right? Ou fer zis baye. Right? Pe gagn somey, ou pe tom san konesans, pa pe kapav tini, parski pa fasil lev boner. An dot mo fer konpran, enn wali Allah ki divan zot la, hein, inn leve 3h dimatin, fer tahajjud. Apre, ena enn trwaziem, riya bil hila, par riz. On dirait enn dimoun li marse, li kabre. Omar bin Khattab radiallahu anhu trouv enn Enn bolom pe marse, li ramas so lekor, li kabre, li pe pran prekosion, on va dir li pe per pou kraz fourmi ki ena ant de pavaz. Ki to gagn, to malad? Bien non. Li dir, mars drwat. On va dir li, at-taqwa hahuna, taqwa se isi sa, dan leker sa. Donk, pa bizin la mizansenn, fer sanblan. Sa se enn de bann form riya, li detrir aksion sa. Donk, pou dir nou ki nou bizin kapav pran boukou prekosion. Nou viv dan enn sosiete kot malerezman, nou valoriz lexhibitionism. Nou fer tou kiksoz, nou fer lexhibition vinn enn mod de vi. Tou kiksoz zordi, dan lanwit, dan lazourne, sa ki pli intim, tir foto, met lor rezo sosial, se sa kiltir, enn kiltir de lexhibition ki li fondamantalman kont lesans de lislam, ki nou bizin kapav met sa dan latet. Sa ki Ramadan 2022 bizin amenn avek nou, ki so relevans zordi, se ki li bizin vinn konbat, si nou trouv ki nou ena sa tandans vinn enn exhibitionis, tou zafer tir foto atraver rezo sosial, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp, tou zafer bizin rann piblik, tou zafer parski nou swaf ki dimoun apresie nou, nou swaf konpliman, nou swaf flatri. Se enn, nou kapav dir se enn maladi ki Ramadan inn vinn swagne. Fodre ki kan mo sort zour Eid, mo mwins exhibitionis, ena mwins ostantasion dan mo lavi. Sa se enn de bann apor, enn de bann realizasion ki nou bizin ena, sirtou dan sa kontex kot nou pe viv la. Parski nou redir, nou viv dan enn kontex kot la, efektivman, kot la, se enn sosiete ki institisionaliz sa ki nou lamizansenn, lipokrizi, le fo sanblan. Enn sosiete ki met lanfaz lor lexteryer, alor ki lislam met lanfaz tou lor linteryer. Linteryer, vedir nou leker, nou konsians, nou servo. Sa sosiete la, li met lanfaz lor lexteryer. Zoli sourir, zoli makiyaz, zoli lakoup seve, zoli rob, zoli kalson, zoli simiz pou tir foto pou gagn apresiasion dimoun. Tou ena tre avek casing, avek labiyaz. Se enn, nou dir, se enn lapros, se enn tandans anti-islamik a 100% ki nou bizin kapav nou, sirtou pou nou zanfan, nou protez zot kont sa. Li imanisid dan so lefe, li detrir iman. Li avans Allah, li met tou leres divan nou. Ramadan, li fer nou konpran, non, se Allah o sant, tou leres pena okenn valer. Ena enn sel regar ki inportan, ena enn sel like ki inportan, se Allah Taala so like. E dan sa lozik la, azordi, sosiete la pe rann li kont ki afors inn viv dan lexhibision, dan lostantasion, inn met lanfaz zis lor lexteryer, lor latol, zoli latol. Me andan moter inn karyate, pa kas latet. Rezilta, nou prodwir enn bann dimoun siperfisiel. Siperfisiel. Enn bann dimoun ki pena okenn fon, pena okenn sibstans, okenn dan zot, nou apel sa shallow personality. Pena okenn sibstans dan zot personalite. Nou trouv kontradiksion lor kontradiksion. Ajmal inn fianse ek enn tifi dan so travay. Linn fianse pandan 6 mwa, apre linn marye. Pandan sa 6 mwa la, linn fer preske 2000 foto, linn met lor Facebook. Pe bwar kafe dan mes, inn tir foto, pe dezene, inn tir foto, pe dine dan mem pla, inn tir foto, dan Bagatelle, inn tir foto, dan Swazi, inn tir foto. 6 mwa, 2000 foto, tou dimoun dir, "Waw, koup ideal sa, hein?" Fini marye, apre 6 semenn, premie lager, koutpwin, koutpie, kraz figir, on dirait, debwat lamaswar, apre swiv par trwa talak par WhatsApp. Trwa talak, enn sel kout. Mo dir, me kot tou sa 2000 foto la? Kot tou sa, on dirait, ti ena, hein, tou sa mizansenn, sete lamizansenn. Azordi, nou ena bann dimoun ki, malerezman, sa sosiete la fabrik bann dimoun ki inn vinn bann exper dan lamizansenn, dan lipokrizi, dan le fo sanblan. Enn bann dimoun ki zot lamour fiktif, me zot laenn li sinser. Enn bann dimoun ki zot lamour li manti-manti, me zot laenn li sinser. Enn bann dimoun ki zot fidelite li artifisiel, me zot lipokrizi li reel. Zot fidelite li artifisiel, me zot lipokrizi li reel. Enn bann dimoun, savedir shallow personality, ki zot zenerozite, se enn zenerozite lao lao, frazil, me zot legoism li profon, li intans e li solid. Rezilta, nou trouv zordi, nou pe viv enn lepidemi divors, par exanp. Se parski nou trouv relasion pa resi marse. Dimoun, dimoun, mousalli, mousalli, lager, pou enn wi, pou enn non. Parski efektivman, parski nou lamour, nou fraternite, li manti, manti sa. Me nou laenn, li sinser, li profon, li intans. Parski tou dan sa sosiete la, inn pous nou pou zis okip nou labiyaz. Dan lefon, ena enn gro travay ki bizin fer. E par rapor a sa, seki mwa ek ou, seki nou ena pou prezerve, se sa idantite ki Ramadan donn nou. Se sa, kouma dir, sa lapor o nivo de nou linteryer, kot la privilezie oubien prevalwar ladiskresion, lesilans, lor lexhibision. Donn priyorite regar Allah subhanahu wa ta'ala lor tou leres. Donn priyorite linteryer lor lexteryer. Li inkrwayab sa, kouma bann ti detay ki nou viv enn mwa Ramadan, ki kantite nou pa'nn tro kas latet avek nou lexteryer. Li kapav paret ki lezot pa pou mem konpran sa. Nou vinn namaz, alhamdulillah, pandan enn mwa. Nou pa'nn kas latet ek nou labiyman. Kan nou gete, nou pa'nn kas latet, kalson ena trwa pie dbot, badiou kraze. Ler ou gete dan premie saf, enn ta badiou kraze. Ou dir enn konpetision badiou kraze. Pa kas latet, bann to met sa badiou la, to pou ale, dimoun ki pou dir pou mwa. Dir, non, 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 non. Isi, tou dimoun badiou kraze isi. Zour Eid ki nou pou dres nou linz blan. Right? Se parski nou donn preferans linteryer, e non pa lexteryer. Li parey kote misie, li parey kote madam osi. Kote madam, ou konn kit madam ki dir, to kone, mo pe fer fasial kote estetisienn, parski azordi mo bizin fer tarawi. Non. Rosita ris so jilbab depi lor lakord, li met lor li, jilbab ble, hijab rouz, kalson zonn, enn servolan, li revini. Roule mem, pena pou kas latet. Li res enn lazourne dan lakwizinn, li sarye sa loder zwayon frir, li pas kot ou santi zwayon frir, lanti frikase. Dir, Allah. Right? Parski lanfaz se dan linteryer, dan nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa ki nou bizin kapav prezerve atraver nou namaz, nou roza, nou bann sakrifis ki nou fer e ki dan lapre Ramadan, se par nou bann lexersis, efektivman, par regilarite dan namaz, par nou zikrullah, par nou kontak avek Koran, kontign lor sa, nou kapav dir sa lanse ki Ramadan inn met nou, pou nou privilezie nou linteryer, pou nou konsolid nou linteryer, pou nou vinn enn dimoun ki drive par nou konsians, par nou leker, e ki nou pasion, li anderyer, li atase, li anba nou lipie. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Seki nou pe gete, se enn de bann lapor ki Ramadan amenn dan nou, se ki viv pou lamour Allah subhanahu wa ta'ala, viv pou regar Allah subhanahu wa ta'ala. Fer ki dan nou matematik ena enn sel like ki nou bizin, se Allah Ta'ala so like. Fer ki dan tou, pa depi nou bann gro aksion ziska nou bann tipti, dan tou nou bann, dan nou lavi toulezour, se lamour Allah, se lord Allah, se obeisans Allah ek lobeisans Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki bizin prime. E nou pou trouv dan bann lexanp ki nou ena, se ki non selman bann dimoun ti kasiet zot bonn aksion, ki nou kone sete lanorm, tou dimoun, ena bann kiksoz an prive, bann zikr ki zot fer, ki zot tousel kone avek Allah. Se pou sa ki Imam Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir ki bizin ena, parey nou ena bann sekre, nou bizin ena bann sekre ki zis nou ek Allah kone. Zis nou avek Allah kone. Enn sadaka ki nou fer enn fwa par mwa, nou donn enn dimoun, mem li 5 roupi. Me sa personn pa kone, zis nou avek Allah, me regilierman, 12 mwa. Pareyman, nou lir Koran, dizon, nou dir 5 minit Koran avan nou dormi, toulezour nou met inpoz sa lor nou, mo pran Koran, mo pou lir 5 minit. Zis mwa mo kone, avek Allah kone. Sa se bann wird, bann mwayin kot la nou ranforsi nou kontak avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li amenn sa ikhlas la. Li pirifie nou linteryer, li tir tou sa bann malpropte la. Se dan sa bann lexersis spiritiel, namaz, nou redir, dan soler, avek khushu, avek pasion, avek leker, zoli roukou, zoli sijda, zoli qiyam, zoli namaz, lektir Koran, zikrullah, kontak avek Allah. Res lwin avek bann kiksoz haram. E sirtou dan seki nou, nou pe koze zordi, seki fer tou pou ki o sant de nou lavi ena Allah Taala so regar e personn dot. Nou pou soke kan nou get ki kantite bann ki ti avan nou, ki konsidere kom bann model pou nou. Zot ti pran prekosion pou a okenn moman, mem volonterman ou involonterman, zot pa inpresionn dimoun. Mem volonterman, mem involonterman, zot pa inpresionn dimoun. Dimoun pa flat zot. Par exanp, Imam Malik, rahimahullah. Nou tou nou kone kan fer namaz, gagn tas namaz. Se pe normal sa. Li, li ti fer tou pou li pa gagn tas namaz. Bon, kouma li ti fer sa, nou pa kone. Me so bann zelev, li fer tou. Allah kone ki'nn pase, ki soz pou tir sa, pou ki bann la pa dir, "Ah, imam, get sa tas namaz la, mashallah." Azordi, si enn dimoun vinn ar mwa, dir mwa, "Bab, get sa tas namaz la." Mo dir, "Pa zis sa, me get lipie." Lor lipie osi, ena gro tas namaz. Hein, ena de. Parski nou swaf, nou swaf konpliman. Nou swaf ki dimoun praise nou, dimoun apresie nou. Sa se pa enn latitid islamik, sa. Non selman kan nou pouse dan, ki bann avan inn pous sa dan enn tel limit, ki non selman zot viv pou pa gagn, seki nou dir, konpliman dimoun, lapresiasion dimoun, me zot ti ena enn konportman andeor ki ti fer par expre pou dimoun blam zot, ki inkrwayab. Kwaki li pa toutafe dan, ena sertin bann savan ki pa dakor ek sa. Par exanp, ena enn ti anekdot, nou terminn par la, enn anekdot ki ti ariv dan Lanpir Otoman, me ki li edifian. Lanpir Otoman, alepok, Sultan, li apel Sultan Malik. Parey kouma tou bann kalif, li abitie sorti, bann kalif sorti, zot get enn kout sitiasion zot pep kouma viv. Rant dan enn landrwa, kone lemond islamik, lemond mizilman, be bizin ena, par exanp, ki kantite dimoun pe viv bien, eski ena lape, trankilite, dimoun pe manze, dimoun pa pe soufer. Kan li rant dan enn landrwa, li trouv enn boug inn tonbe lor lari. Enn dimoun inn tonbe lor lari dan enn landrwa 100% mizilman e personn pa pe kas latet ar li. Personn pa vinn lev li, personn pa, ti ki enn dimoun mor, personn pa vinn lev li. E bann dimoun pa kone ki se li le sultan Malik, le gran sultan ki dan landrwa. Li poz kestion, be enn dimoun inn mor la, personn pa fer okenn mouv pou li. E li pran ransegnman, li dir, "Imam, ki mo pou dir ou, enn etranze ou, sa ti enn devergonde sa, ti enn vakabon an plin, ti pe frekant tavern, ti pe frekant bann prostitie, personn pa kontan li. Be la li'nn mor, sa enn fwa la, get sa, li'nn mor dan limiliasion, dan disgras." Ti koumsa. Pran lekor, kot li reste, bann la montre kot li reste. Kan li vinn divan lakaz dimoun la, tap laport, so madam sorti, montre li lekor, li get sa, madam la koumans plore, plore, plore. Sultan la dir, "Be nou'nn ramas li lor lari." Li dir, "Mo ti kone sa, mo ti kone." Sultan la dir, "Bann la pe dir mwa, se ti enn vakabon, enn devergonde, sa mem personn pa pran li kont." Li dir, "Sa, seki dimoun dir, mo ti pe dir li toultan mwa." Li dir li, "Mo misie, se ti enn gran wali Allah sa." So dir, "Hein?" Li dir, "Wi, li kone, so papa ki ti pe kas pou li, li osi, tou seki li travay, li rant dan tavern. Dimoun tou li rant dan tavern. Kouma li rantre, li fer bann la ferm tavern la. Li ranbours zot pou tou zot mank a gagne pou enn lazourne. Li pey zot. An retour, li fer dars, li pres zot moral. Pareyman, li rant dan kot bann prostitie. Kan li rantre, li dir, ferm boutik. Mo pey zot pou enn lanwit konbien li koute. Dimoun tou li rant dan tavern, dimoun tou li rant kot bann prostitie laba osi parey, li fer dars, esey amenn zot lor sime drwat." Sultan la dir koumsa. Li dir, "Wi, e mo ti pe dir li mwa toultan, dimoun mal parl twa, dan masjid zot konsider kouma enn vakabon, dan lor lari zot koz twa, dan lafwar zot mal parl twa. Twa, kan to mor, pa pou ena personn pou vinn fer to namaz zanaza twa. Parski sinon zot pran twa pou enn devergonde. Zot pran twa pou enn, to bizin kapav, kouma, to bizin kapav swagn to repitasion." So misie dir li, "Non, mo Allah kone ki mo ete. E mo Allah kone ki mo fer." Li dir, "Gete, mo ti pe dir li mwa, enn zour kan to pou mor, hein, personn pa pou vinn dan to namaz zanaza, personn pa pou bengn twa." Li dir, "Kone ki li dir mwa lerla?" Li dir, "Pa kas latet, mo Allah pou fer sultan sot depi dan so pale pou vinn fer mo namaz zanaza." Efektivman. Sa se ikhlas so lafors. Kan ou oriante ver Allah, Allah pa pou kit ou zame. Li pa pou les ou tonbe. Li pou anvlop dan so gras. Nou dimann donk ki Allah fer ki nou tou isi, nou resi kontign mintenir sa leritaz de Ramadan la, sa leg de Ramadan la, ki nou kapav kontign viv dan lamour Allah, lamour so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ki nou gagn o sant de noumem lamour Allah kom nou priorite. إن الله، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. يا رب العالمين، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا وشفاء من كل داء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة وفي فلسطين وفي الشام وفي سوريا وفي اليمن وفي الهند وفي الصين وأينما يكونوا مظلومين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Avan nou kit mikro, o nom Jamaatul Musallin, nou swet zot tou ek zot fami Eid Saeed, Eid Mubarak. تقبل الله منا ومنكم. Ki Allah Taala donn nou tou enn zoli Eid. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.